Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian perhatian yang pertama, sifat 20 terbagi atas 4 bahagi. Nah, jadi sifat 20 sudah selesai. Nah, sifat 20 itu kita bagi 4. Nggih. Kita bagi 4. Jadi isinya tuh 20 tetap, cuma 4 kotak. Nah, yang pertama ada namanya sifat nafsiyah. Ngarannya nafsiyah. Ada ngaran bebinian nafsiyah. Itu sifat nafsiyah yaitu satu sifat saja. Nah, sifat nafsiyah sebuteng yaitu adalah yakni sifat wujud. Jadi wujud artinya ada, lawannya adam artinya tiada. Wajib Allah Ta'ala ada, mustahil tiada. Nah, jadi sifat nafsiyah itu adalah sifat wujud. Maksud sifat wujud itu apa? Artinya sama ini, la maujuda illallah. Tidak ada yang maujud itu kecuali Allah. Guru, kita pang maujud, nggih kita maujud. Cuma wujud kita makdum gana. Nggih wujuduna kal adami. Adanya kita seperti kadada. Ada kaidahnya sama ini. Al-khaliqu maujudun. Allah Ta'ala itu maujud, ada. Tuhan itu ada. Sekalipun kita kadang melihat Allah, cuma kena kemudian di akhirat melihat Allah, amin. Itu nikmat yang paling besar di dalam surga bukan makan minum. Nggih, nikmat yang paling besar di surga adalah memandang Allah. Nggih. Akbarun ni'am fid dunya al-imanu billah wa akbarun ni'am fil akhirat ru'yatullahi fil jannah. Nikmat yang besar di dunia ini adalah beriman kepada Allah. Hidup punya beriman, insyaallah surga aja beritaan. Amin. Siapakah? Insya Allah surga aja beritaan. Surga aja beritaan. Asal membawa iman. Asal membawa iman. Namanya surga, nikmat yang paling besar di sana adalah ru'yatullahi fil jannah. Kawa memandang Allah di surga. Kalau di dunia kada kawa. Nabi Musa aja kada kawa. Yang kawa tuh saikong aja. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi kita Isra dan Mi'raj. Cukup Nabi Muhammad perwakilan kita. Nabi Muhammad kada mungkin berdusta. Nabi Muhammad melihat surga. Nabi Muhammad melihat Jibril. Nabi Muhammad melihat Allah. Jadi rukun iman nang bil gaib ninta bagi Nabi Muhammad kada gaib lagi. Kalau kita gaib, cuma kita percaya lawan Nabi Muhammad. Percaya lawan Nabi Muhammad. Nah, berarti Tuhan itu ada. Jadi ada Tuhan dengan iman kita. Dengan iman kita. Nah, jadi al-khaliq maujudun wal makhluk maujudun. Allah pencipta itu ada, sesuatu yang dicipta ada. Nih yang kecongkongannya nah adalah cuma adanya kita dalil adanya Allah. Dalil adanya Allah. Sebagaimana kursi dalil adanya tukang kursi. Seandainya kada ada kursi, tetaplah ada tukang kursi. Tetap ada. Cuma si tukang kursi ini kepingin hendak maulah kursi. Ketika ada kursi itu pasti dalil ada tukang kursi. Cuma punya kadeda kursi, jangan dipadahkan kadeda tukang kursi.
Seandainya Allah kada maulah langit, Allah kada maulah bumi, Tuhan kudrat kada? Tuhan kudrat. Cuma ketika diulahnya langit bumi, maka nampaklah kudrat Allah. Nah, dinta. Jadi Allah maujud, makhluk maujud. Nah, cuma sambungannya wa wujudul khaliqi, bermula wujudnya Tuhan, wujudnya Allah, adanya Allah itu yunafi wujudal makhluki, itu menafikan akan adanya makhluk. Nah, berarti timbul sama dengan sifat nafsiyah, napa la maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang maujud, tidak ada yang ada kecuali Allah. Sama ini. Kita ini ada, mudahan sehat panjang umur. Perasaan ulun umur itu mirip ubat nyamuk. Cuma ubat nyamuk hidup. Hamela sasar hari, sasar bekukut. Tahu juga ke bekukut tuh apinya tuh malah, nah sasar bakurang gitu. Bakurang. Cuma kita nih berdoa mudahan obat nyamuknya jombo. Tahu di jombo? Nah itu aja. Kita nih pasti ada mahdud, pasti ada batasan. Cuma mudahan mamdud. Nanti mamdud tuh jombo panjang. Nah obat nyamuk tuh lo lihat ada berapa jam? Paling halus 8 jam. Paling jumbo 12 jam. Nah, ditata. Itulah umur kita. Cuma biar jumbo tetap habis. Nah, sampai itu. Nah, berarti kita nih adanya kita asalnya ada. Sekarang ada. Imbah ada nih macangan apa? Mudahan sehat panjang umur. Kita ini kan ada, imbah ada nih macangan kadada. Berarti kita nih kadada ada macangan kadada. Berapa buting kadadanya? 2 buting. Di dalam kaidah al-qalil hukmul katsir, sedikit itu tajunakan ke banyak. Al-qalil hukmul katsir, sedikit itu masukakan ke banyak. Yang banyak apa tadi? Kadada. Yang sedikit si ada itu tajunakan kadada. Berarti kita nih hakikatnya kadada. Mudahan paham insyaallah. Pinta. Berarti munyak kita nih hakikatnya kadada. Nggih, sama ini. Munyak kita hakikatnya kadada sama muntung orang, sama pandir orang, sama gawian orang, ulah kadada. Kenapa? Kesimpulannya insya Allah dihina orang kada sarik. Yang Allah dipuji orang kada tak ambung. Nya ada dipuji orang tak ambung, naik sakilan burit. Jadi dihina kada tersinggung, dipuji kada tersanjung. Mengapa gerang? Karena pujian orang, hinaan orang itu hukum kadada. Sama itu. Mudahan kawa kita mempraktikkan di dalam kehidupan kita, amin ya Allah. Nah dinta kita tuh munya kadada filter, kadada ilmu. Ulun yakin ketika kita dipuji orang, bahayanya tuh ujub tak. Ujub tuh artinya rasa sombong. Mun kadada ilmu, kadada filter, kadada pegangan hati, kadada sifat 20, kadada ilmu ma'rifah, ketika orang mahina akan saurang, tuh bisa sarik tak? Nak mau bakal lahir tak? Dimana kita bertampar jar? Dintut tuh jangan tak? Nah dinta. Jadi hidup ini mau nyoba ilmu, ma'rifah lawan Allah. Nggih, insya Allah orang mahina kita kada sarik. Nyaman hidup. Dipuji orang kita
kada tersanjung, kada sombong. Mengapa geran? Nang ada itu adalah gawian Allah. Mudahan ditolong insya Allah. Jadi sekali lagi, sifat nafsiyah itu apa guru? Sifat nafsiyah itu adalah sifat wujudnya Allah. Mengapa sama itu? Karena tidak ada yang ada kecuali adanya Allah. Kita memang ada, cuma adanya kita sebelumnya kadada dan macangan kadada. Berarti hakikat wujud kita kadada. Kalau Allah dahulunya ada, Allah sekarang ada, akan datang Allah ada. Berarti Allah itu ada. Ketiganya ada. Kalau kita semalam kadada, sekarang ada, kaina kadada. Jauh banget belain. Jadi Allah itu ada. Kalau kita kadada, kadada. Inta. Nah sama ita. Inta. Contoh sama ini. Kopi rasanya pahit. Sepakat pahit. Ketika kopi kita tajunakan gula rasanya manis. Nggih. Si pahit itu kopi, si manis itu gula. Ketika kita tajunakan ke kopi, entah 2-3 sendok, kira-kira dirasani kopi itu apa? Manis. Pertanyaan satu, kemana pahitnya kopi? Pahitnya kopi itu tinggalan di dalam manisnya gula. Mudahan paham. Itu tak. Jadi sama ini, gitu juga hidup nih. Itu tak. Jadi mun ada sesuatu ngapa-ngapa karena maulah hati itu kada nyaman, itulah gawian makhluk. Anu pahit loh toh, pahit. Bulikakan pang ka Tuhan. Ala tatmainu qulubuhum bizikrillah. Hubbu Ahmadin qalbi sakan. Hati ini tenang. Nah jadi oleh karena itu munya bisa membulikakan, insya Allah kita kada beban. Nah, jadi sekali lagi tanamkan di hati, tidak ada nang ada kecuali Allah Ta'ala. Nah itu kita guru ada, jangan dipadakan kadeda kita ada, cuma adanya kita tinggalan di dalam adanya Allah. Sebagaimana kopi itu pahit itu ada di dalam kopi, cuma si pahit itu tinggalan di dalam manisnya gula. Ada kalau orang menyebar sambal acan itu di dalam cubit. Kalau bahasa Indonesia cubit itu apa? Panai. Ya Allah, cocok bimbi dalam sarunai. Tak cocok tak kulibi, muhanya kayak panai. Ada kalau bahari lagi kekanakan. Panai itu cubit lah gitu. Itu sambal acan tuh adalah bawang putih, adalah bawang habang, bebinian jangan tahu tak, adalah lombok, ada imbah ditajunakan acan, pirik, orang menyambat sambal apa? Sambal acan, kemana bawang putih? Bawang putih adalah tetap ada bawang putih. Kita Allah. Kadang mau kita jadi Allah. Cuma pandangan. Nah, mudah paham di pandangan. Si pandangan ini menghilangkan sesuatu wujud itu kal Adam. Kita tetap ada. Yang rokok tuh kita, yang sujud tuh kita. Jangan sama ini. Nerokok itu Tuhan jar. Nah, itu salah. Itu luput memaham sifat 20. Hati-hati.
Nah, jadi sebutin kita ulih sudahlah. Jadi sifat nafsiyah itu adalah sifat wujud. Tanamkan di hati kita tidak ada nang maujud kecuali wujud Allah. Nggih. Supaya apa? Supaya hati kita jangan beban. Nggih. Ini otak kita nih berat pada nang angkatan samin. Ngapa-ngapa dipikirkan. Nah, dia tetap. Nomor 2. Yang kedua, sifat salbiyah. Nggih, salbiyah. Ada juga orang bangaran salbiyah lah. Anu nininya abah guru sekumpul. Salbiyah lah. Nah, salbiyah ngaran. Jadi orang bahari itu kadang ngalih, kadang mencari ngaran anak. Ya Allah, kakaknya nafsiyah, adiknya salbiyah. Ya Allah. Nah, itu salbiyah. Dasar ahli tauhid juga. Abah guru berkisah Nini Sidin salbiyah itu dasar ketujuh sifat 20. Dasar ketujuh ilmu ma'rifah itu dasar ketujuh. Itu ketujuh banget. Nah, sifat salbiyah itu ada 5 sifat. 5. Berarti 1 tambah 5 berapa? 6. Kita ingatkan lahnya jumlahnya 20. 20 itu tak 4 buting. Nah, gitu. Kelasnya sama itu. Yang kedua adalah sifat salbiyah. Salbiyah ada 5 sifat. Yang pertama kidam, yang kedua baqa, yang ketiga qiyamu ta'ala bi nafsih, keempat mukhalafah lil hawadis, yang kelima wahdaniyat. Nggih, kali 5-nya ini disebut sifat salbiyah. Sifat salbiyah itu apa? Sifat salbiyah itu sifat menafikan kekurangan Allah. Sebenarnya kada dinafikan gen Tuhan tuh kada kurang. Tuhan itu kada ditasbihkan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah itu artinya maha suci Allah. Allah Ta'ala tuh kada disuciakan gen Tuhan tuh maha suci. Allah Ta'ala tuh kada diisaakan gen. Tuhan tuh memang isa. Cuma manusia ini ada kelimpatan pintar. Paham kelimpatan pintar? Kelimpatan pintar itu apa? Kelimpatan pintar. Kelimpatan pintar itu kada pintar berarti. Kelimpatan kan? Nah, lalu timbul sifat salbiyah. Jadi sebenarnya sifat salbiyah itu menafikan sifat kekurangan. Sebenarnya sifat kekurangan itu dasar kadada dikayah Tuhan. Cuma manusia ini muntung kabeh pintaran kecakahan gitu nah. Memadahkan Tuhan tuh 2. Siapa yang memadahkan Tuhan 2? Majusi. Majusi itu Tuhannya 2 di kitab Dasuki itu. Ada Tuhan terang, ada Tuhan gelap. Into. Cuma Tuhan gelap itu adalah Tuhan nang maulah bala musibah itu Tuhan gelap ujar Majusi. Yang kedua ada Tuhan terang. Tuhan terang itu yang menciptakan nikmat. Ini keyakinan Majusi. Oleh karena itu Majusi itu inya menyembah apa? Menyembah api. Oleh karena itu Majusi itu sembahyangnya 2 kali. 1 menghadap matahari timbul, 2 menghadap matahari pajah tinggalan. Oleh karena itu kita kita syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita kada dianjurkan, bahkan makruhnya makruh tahrim sembahyang mutlak, sembahyang sunat mutlak sama itu kalimatnya. Sembahyang sunat mutlak imbah sembahyang subuh. Lawan sembahyang sunat mutlak imbah sembahyang asar. Jadi imbah sembahyang subuh ini jangan menyunat. Imbah sembahyang asar jangan menyunat. Sembahyang apa gerang? Sembahyang mutlak. Sembahyang mutlak itu apa guru? Sembahyang hadiah, sembahyang hajat. Pahamela ya Allah, sembahyang tasbih. Itu jangan digawi imbah sembahyang subuh lawan imbah asar.
Dinta. Tahiyatul masjid guru, tahiyatul masjid boleh. Sembahyang sunat wudu guru, sunat wudu boleh. Mengqada guru, mengqadha boleh. Itu bukan mutlak. Mudahan paham insyaallah. Nah, ditata. Ini matang-matang cangkal ka masjid, imba asar menyunat. Sangkaan anak inta puji, sekalinya jempol tak ke bawah. Manusia ini terkadang inta tangguh, cuma caranya luput. Nah, jadi dinteta. Jadi mengapa jadi kada diberiakan? Karena mirip lawan majusi. Han jadi manusia ini kepintaran Tuhan itu dipadahkan dua. Tuhan dua. Lalu ada namanya sifat salbiyah. Tuhan itu wah dan niat. Ada kalau tadi kidam baka mukhalafah qiyamuhu ta'ala bin nafsih wah dan niat gitu. Sebenarnya Tuhan tuh kada diisaakan yang Tuhan tuh dia isa. Cuma manusia kepipintaran tadi teh memadahkan Tuhan dua aja luput apalagi tiga aja luput apalagi empat. Nah ditata. Jadi sama ita. Jadi ulun-ulang mengapa ada sifat salbiyah? Sifat salbiyah itu menafikan kekurangan, sifat kekurangan. Bahkan sifat kekurangan tuh ada di kita. Coba kita jengok. Kidam itu kadada awal. Kidam itu kadada awal, berarti kada dicipta. Lalawanan kidam apa? Hudus. Hudus itu ada awal, berarti dicipta. Kita ini lahir kan seberataan lah lahir. Setiap orang lahir berarti ada awal. Nah berarti ada awal itu ada sifat kekurangan. Nah apa kekurangannya? Asalnya kadada. Itu apa kekurangannya? Apalagi sambungannya baka itu kekal. Lawan baka apa? Pana, binasa, mati. Mati itu sifat kekurangan. Cuma itulah sifat kita. Gitu. Patutlah gunung jadi Tuhan. Kada patut karena gunung bisa longsor. Jadi siapa menyembah gunung ada cerdas. Mengapa kada cerdas? Tasambah Tuhan longsor. Patutlah pohon jadi Tuhan. Bahari kan keharingan lo bahari. Keharingan, Dayak keharingan yang disembahnya tuh apa? Pohon-pohon gitu nah. Empat betakon kalau menyembah pohon tuh bisalah rabah, tumbang. Lawan akar-akarnya terbongkar. Rabah tumbang tuh sifat apa? Sifat kekurangan. Patutlah pohon jadi Tuhan dapat. Nyambah api bisalah pajah. Pajah itu sifat kekurangan. Apinya Majusi di Persia ketika Nabi Muhammad lahir 12 Rabiul Awal itu api Majusi itu pajah. Itu irhasnya Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad lahir itu menggemparkan dunia. Segala patung rabahan, hatta sesambahan Majusi pajah. Beribu tahun dah ada suka pajah. Gitu tak. Patutlah menyembah api bisa pajah. Nah, kada patut. Gitu tak. Patutlah menyembah Isa. Patutlah menyembah Uzair. Isa dengan Uzair manusia. Setiap manusia kullu nafsin ja'ikatul maut. Berarti macam apa? Mati. Kok masa menyembah Tuhan mati? Kada cocok. Nah jadi sekali lagi, baik itu pajah, baik itu lungsur, baik itu tumbang, baik itu mati, itu seberataan sifat kekurangan. Sifat kekurangan bukan sifat rububiyah, bukan sifat Tuhan. Jadi Tuhan itu baka. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah kada berhajat. Allah berdiri dengan
sendiri. Nah dinten teh lain kita pasti berhajat lawan orang. Apa ngarannya kita nih makhluk sosial. Susunya orang sialnya seorang jar. Nauzubillah. Gitu. Kita pasti berhajat kada mau kada berhajat. Inta ulun nih nak kada disambat guru mun kada ada diisi murid. Murid pun kada disambat murid mun nya kada diisi guru. Paham? Kita ini namanya nisbah tadayyub. Tadayyafa ya tadayyafu tadayyupan. Tadayyub itu wajan tapa'ala lil musyarakah, maknanya saling membutuhkan, saling berhajat. Kada disambat laki munya kada diisi bini, kada disambat bini munya kada diisi laki. Berarti laki butuh bini, bini pun butuh laki. Paham juga butuh bahasa Indonesia lain bahasa Banjar lain. Berhajat kada mau kita kada berhajat ya. Kalau yang hadir di sini yang belum beranak mudahan diberi anak, yang mana belum kawin mudahan kawin. Tanyaring bunyinya nang tuha. Kada mau kita nih makhluk sosial, kita kada kawa. Oleh karena itu Allah Ta'ala itu punya saurangan sempurna. Kalau kita punya saurangan kada sempurna. Guru sempurnanya kita apabila ketika kita berdua, ketika kita bakawan. Ini ulunnya naba bacaan ini muka nih. Ulun berterima kasih pian yang hadir nih. Cobaan pian bulikan. Ulun kada mengarasi di sini. Ulun kin begamat bulik. Gila ngarannya pandir sorangan. Kada mau. Kita tertawa aja berhajat lawan orang. Tertawa tuh apalagi berpandir. Paling kurang TV yang kita tonton. Kada mau kita saurangan kada mau. Nah lain Tuhan itu punya berdua kada sempurna. Cocok Tuhan tuh kada mau dua apalagi tiga. Paham? Berarti Tuhan tuh membutuhkan orang. Ya kan? Nah dinta Tuhan tuh satu. Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad Allah Ta'ala itu ahad tuh satu. Jadi punya Tuhan satu, itulah kesempurnaan Allah. Punya Tuhan dua, apalagi tiga, berarti dalil Tuhan itu kada sempurna. Karena Tuhan berhajat lawan Tuhan saikung. Sudah paham? Nah lain kita saurangan kada sempurna. Inilah dalil mukhalafah lil hawadis, kada sama. Nang nyata sama dia udah takut kita ke Allah berbeda, takut kita ke makhluk. Makhluk tuh anggaplah ular. Takutan di ular. Biasanya kalau orang takutan di ular, bejauh beparak. Takutan di ular, bejauh beparak. Bejauh, punya beparak ada bakal. Jadi takutan di makhluk itu bejauh. Ya kan? Bejauh. Pasti berjauh takutan di makhluk tuh. Nah, punya takut lawan Allah, khauf dengan Allah, hasyah dengan Allah, takut dengan Allah. Punya kita takut dengan Allah, berjauh beparak. Pasti beparak. Taqarrub ilallah. Wasjud waqtarib, bahwa sujud maka engkau dekat dengan Allah. Itu dalil sudah mukhalafah lil hawadis. Jadi jelas banget deh. Sendirinya Allah sempurna, sendirinya kita kada sempurna. Takut dengan Allah kita mendekat, takut dengan makhluk kita berjauh. Adanya Allah tanpa awal tanpa akhir, adanya kita ada awal ada akhir. Jadi kita nih ngarannya gen sifat kekurangan. Yang sempurna tuh Allah aja.
gitu ta. Lawan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad itu mir'atu kamalillah. Nabi Muhammad itu cermin kesempurnaan Allah gitu ta. Nang taturun pada Nabi ini selesai ya itu dah sifat kekurangan. Naik lagi semakin jauh dengan Allah semakin nampak sifat kekurangan. Semakin dekat dengan Allah ada tajalli sifat kesempurnaan Allah. Nah, kemudian ketujuh beparaka Allah, amin ya Allah. Nah, gitu ta. Jadi alhasil yang kurang tuh kita, yang sempurna itu Allah gitu ta. Cocok kayak kita dengar guru-guru ceramah atau sambutan bupati atau sambutan kepala daerah gitu ta. Apabila ada yang kurang itu datang dari saya pribadi untuk kejar pembawa acara rajin ta. Apabila ada lebih itu datang dari Allah Ta'ala. Kejadian hari pian Sidin itu mengganti gubernur acara gana ulun pada menyambat majelisnya kampung anunya. Jadi ulun tuh hadir haulan muassis pondok pesantren. Rupanya Sidin ini tak salah tipu huruf. Cucu kayak orang tertawaan sealaman. Jadi ujar Sidin, apabila ada yang kurang itu datang dari Allah Ta'ala, apabila ada yang lebih itu datang dari saya pribadi. Tertawaan orang Sidin membaca aja terus tepu huruf nyegugup tuh sekolah. Jadi bacaan tuh terpaling. Seharusnya sama ini nang langkar. Yang kurang itu datang dari saya, lebih itu datang dari Allah. Ini kada kurang tuh datang dari Allah, lebih datang dari saya. Di mana ada orang tertawaan sama jelisan. Nah, itu gugup kok. Nah, itu kejadian tak. Nah, jadi alhasil sama ini. Pian punya berumah tangga, pian bermasyarakat, pian berdesanak, dengarkan ulang. Mun ada sesuatu nang kada enak-enak sedikit lah minta itu buang-buang aja, kada usah di copy paste ke dalam, kada usah di download, kada usah diandak di dalam sini nah minta. Telinga kita berapa buteng? 2, ada kanan ada kiri, keduanya berkunci kah terbuka kah? Berbukaan aja lah. Jadi punya masuk kanan keluarkan kiri, jangan di download ke hati. Paham ya kalau kita bergaul nih pasti ada kurang lebih. Yang kurangnya itu kada usah di download ke hati. Maulah beban pikiran pian kemana kah pasti ada kurang. Ya kalau kita laki bini, lalu kita nih terdapat kurang bini, bebinian sama, pasti terdapat kekurangan laki. Pian ganti bahasa kisah nak mengganti nah, jangan diganti lah, sayangin nang ada aja. Ganti bahasa sama pada kurang, sama pada salama makhluk salama itu pasti kurang. Gitu. Kita bebacaan mungkin ada yang kurang, ada yang kurang, kadang mau ada. Kita nih kurang beritaan, kayak apa aja kurang. Nang nyata dulu bisa bakantut dulu. Ya kalau nyaring bakantut, ujar bini, majar, tadi sesuai lawan muha. Muha bungas, kantut beri maras, itulah kurang. Jadi manusia ini kan bisa sombong, ada usah. Yang sempurna tuh Allah aja, karena Allah bersifat salbiyah. Sifat salbiyah itu menunjukkan kesempurnaan Allah. Sifat salbiyah itu menafikan kekurangan Allah. Sebenarnya kada dinafiakan kan Tuhan itu dasar sempurna. Cuma manusia nih muntung tapi pintaran. Memadahkan Tuhan tuh 2, 3 tapi pintaran ngelongarannya. Lalu ada sifat wahdaniyat, ada sifat mukhalafah lil hawadith. Tuhan itu kada dibidakan in dasar terbida deh Bapak. Ya Allah, in abdun fa abdun wa in taraka. Ngaran hamba tuh hamba,
nang kaya apa aja nang sugihnya berpangkat jadi Firaun tetap hamba tuh hamba kada mau hamba jadi Tuhan kada mau. Nah gitu. Nah jadi sama itu, jadi kita bermasyarakat berkeluarga beranak bebini anu mun kurang tuh wajar aja man talaba akhan nggih bila aibin pabakia bila akhin. Siapa mencari kawan tanpa kurang seumur hidup ada diisi kawan. Man talaba zaujan atau jauzatan bila aibin pabakia bila jauzin. Seumur hidup kada belaki, seumur hidup kada diisi bini, mengapa gerang hendak mencari sempurna. Mencari sempurna tuh kada ada kecuali saikong yang menciptakan kita yang sempurna. Nah gitu. Mudahan paham insyaallah. Insyaallah paham. Gitu. Apalagi kita bergaul gitu, pasti ada kurang. Gitu. Ini ulun kada sanangnya sama ini. Terkadang bakal lahi laki bini. Bakal lahi laki bini. Iyalah umpama bakal lahi laki bini. Nggih. Sifat girah itu kan sifat manusia. Sifat marah itu kan ada di kita. Kita kada kawa membuang marah. Yang ada itu menahan marah. Buka kitab tasawuf. Jadi di kitab tasawuf itu menahan marah aja. Kata-kata menahan marah berarti di awak kita ada marah. Dengarkan urun. Sebenarnya orang pemurah itu kuyaknya dadanya, di dalam dadanya tuh ada pemalar. Pemalar tuh sifat kita. Pemalar tuh sifat kita. Kita ini kan dari tanah toh. Kita ini dari tanah. Jadi pemalar tuh ada. Cuma mengapa orang tuh pemurah? Jadi oleh karena itu syuh itu artinya pemalar, bakhil. Jadi syuh itu ada dua, ada muta'un, syuhun muta', ada syuhun gairu muta'. Apabila pemalar itu dituruti, nah ngarannya pemalar, timbul namanya bakhil, kikir, angkin berajut, banyak ada titik di tangan. Nah apalagi bahasanya tak, ya kalau kikir itu kan melandapi gergaji kikir. Nang rapai itu orang kikir kada mau rapai. Itu orang pemalar itu sama kita. Jadi sebenarnya di dalam diri kita ini ada pemalar. Cuma pemalar itu sifatnya dua. Ada nang dituruti, ada nang kada dituruti. Cilingan lalu duit ada aja, lain kada ada berduit. Cuma punya subuh kita betatai lawan kawan kada maisi, kita sangka baik kawan itu barangkali sudah berdahulu cilingan. Paham pian? Ini memberesi hati nih. Jangan kan ya kawan nih ada membuat nih. Jangan orang sudah membuat. Yang sudah membuat berdahulu lagi di muka masjid, di higa masjid. Nah orang membuat. Jadi kena cilingan lalu imbas sembahyang kada lagi sih dia. Sidin menjaga keikhlasan hati gitu. Madah 2000 juga bang gitu. Sangka baik gitu. Kita nih pengapa juga jadi membuat. Jadi kita membuat imbas sembahyang tuh ada bapak ayah juga nggih mudahan hati bersih juga. Nah pegerang menolongi kawan supaya kawan jangan menyangka jahat. Sangkaan kawan jangan pemalar. Masing-masing sama itu niatan. Bagus kedua-duanya. Nah jadi pemalar itu ada di dalam dada kita. Itu sifat tabiat manusia. Ya kalau mun kadeda pemalar di dalam diri lain manusia. Mudahan paham? Nah cuma karakter pemalar itu luruhnya dua, panahnya dua. Nggih. Satu, ada pemalar itu dituruti. Munya dituruti, maka timbullah bakhil. Sudah paham? Apabila pemalar itu kada dituruti, dilawan. Nya nafsu itu bisa pemalar. Lawan. Kada dituruti gairu mutain, tidak ditaati, tidak dituruti. Lalu kita memberi, namanya sakha, pemurah. Sudah paham? Berarti pemurah itu
orang nang pemberian toh kuyak hadadanya ada sifat pemalar, cuma pemalarnya kada diturutinya. Sudah paham? Itu tak buat kada menyumbang kada bersedekah kada. Paham? Munya kita bersedekah berarti kita kada menuruti kehendak siapa? Si nafsu kita. Dintu juga marah itu karakter kita. Siapa kada marah? Samut aja kucing aja dicatoknya mencakar mengacaknya. Nah dintu marah tuh ada di kita. Cuma marah itu jangan dituruti. Marah munya dituruti namanya godab. Guys, apa tuh namanya? Guys itu marah. Guys itu andaknya di dada sini. Nah itu guys namanya. Apabila dituruti, tangan menampiling, betis menyipak, muntung menalak. Umpama contoh, itu namanya godab. Godab itu artinya penyarikan. Paham? Orang jangan dituruti. Tangan nih berdiam, muntung berdiam, betis jangan menyipak, jangan dilawan. Nah, munya kawak kada menuruti marah hati, namanya hilim. Hilim itu lain hilim di kendaraan tuh lain. Hilim tuh artinya lambat marah. Kata-kata lambat marah berarti di dadanya ada apa? Ada siapa kada marah? Ya kalau bini itu nak kelakuan kada baik lawan laki atau laki memberi muar lawan bini, siapa kada marah? Marah itu sifat kita. Cuma jangan dikaluarakan. Mudahan paham. Munya dikaluarakan, nah ya nang keapian tak. Dengarkan ulun, wayang munya bakalahi nang hancur. Sambungakan. Wayang, tahu juga di wayang? Wayang munya bakalahi nang hancur. Gadang, tahu juga di gadang? Gadang pisang. Nang cucuk-cucukan nang munya kada begedang pisang kan ditatajak wayang. Wayang tuh munya bakalahi nang hancur tuh gadang. Nggih. Laki bini nang bakalahi nang hancur tuh anak seorang. Kurang kasih sayang inya macam-macam inya nang bisa minuman mau obat nang keluar tuh gitu tuh tak. Gitu tak di rumah napa nang bakalahi aja. Mudahan paham insyaallah. Nah, gitu tuh. Jadi oleh karena itu perasaan ulun hidup ini inggih marah tuh silahkan marah. Cuma jangan tak keluar pada muntung, jangan tak keluar pada tangan, jangan tak keluar ke betis. Mudahan paham. Orang alabiu bakal lahir laki bini. Bini maraju, laki maraju. Bini kada bemasak, laki kada begawi. Nang parah itu itik di belakang rumah kada diberi makannya. Jadi ujar itik, kenapa disalah kami? Ujar itik, ini bahasa ulun. Aku saben subuh mahajen hintalo pada seburit. Ini dasarnya orang bakalah itu orang keapian. Sebelah rumah kita umpat bakar. Bakalahi laki bini cuma kucing masuk. Padahal kucing itu kan tidak salah juga. Cuma salahnya salah jam aja. Dia jam makan bagus. Jam bakalahi. Rupanya kucing ini mah ulet. Sekalinya terabang kalau lungkang. Nah pengini ujar. Padahal laki bini juga lagi. Nah, gitu. Sama itu aja dengarkan yang hadir di sini. Kita bakaka beading, kita besebelah rumah bejiran lah. Tinggi, kita belaki bebini, kita beanak bakuitan. Mun ada nang kurang-kurang, si kurang itu maulah nang kada nyaman di hati. Jangan di-download ke hati, keluarkan ke telinga kiri. Pian anak mencari sempurna kada ada ulihi. Kami itu aja. Ya Allah, diisi bangunan, lalu mencari tukang. Tukang tuh ada kurang, carilah tukang biasa. Tatap ada kurang. Paham Mandirolan? Yang penting jangan terlalu kurang.
Sama itu aja. Jadi manusianya kadang sempurnanya gitu. Gurunya kah yang dimukani sama. Nah, gitu. Pasti ada kurang, kadang ada kurang. Nah, terus nomor 3. Yang ketiga sifat ma'ani. Sifat ma'ani kah? Sifat ma'ani yaitu 7. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. 7 lah. Sifat ma'ani 7. Manusia ini punya kada belajar sifat 20. Manusia ini bisa betapak dada jadi Tuhan, bisa jadi Namrud, bisa jadi Fir'aun, ya kan? Mengapa gerang? Karena sifat ma'ani itu di kita. 4 betakon, kita manusia ini mendengar kada? Melihat kada? Bepandir kada? Adalah bisi kehendak, adalah bisi kudrat. Kudrat hadis ada ini, maulah cangkir, maulah mikrofon. Harap kalau manusia nih kada gegampangan manusia nih gitu tak. Bahkan langit bumi ini Allah cipta untuk kita. Allah cipta untuk kita. Coba lihat sunyaan di dunia nih, pasti mikrofon kemana arahnya, banyu kemana arahnya, ya kalau pasti arah ke kita. Kipas angin mana arahnya, arah ke kita. Minyak ada arah kapian berarti luput toh. Arahnya ke kita, dunia ini kiblatnya kita. Dengarkan ulun, pian jangan belakangi Tuhan. Mengapa gerang? Karena kiblat kita adalah ke Tuhan. Si dunia itu kiblatnya kita. Ya kalau kiblatud dunia al insano. Kiblatnya dunia itu ya manusia. Allah ciptakan ayam, Allah ciptakan itik, Allah ciptakan sapi, Allah ciptakan kambing, Allah ciptakan iwak. Siapa yang memakan? Kita. Paham? Punya apa aja? Matahari. Matahari itu untuk kita. Bulannya kah, bintangnya kah? Untuk kita. Jadi dunia ini kiblatnya ke kita. Pertanyaan satu, si kitanya kemana? Mudahan ke Allah, mudahan taat Allah. Ya Allah, fa aina ma tuwallu fasama wajhullah. Kita nih kayaknya paling salah kiblat. Hari-hari dunia jadi kapunge, duit jadi cari, ya malam iya siang, tertinggal juhur, tertinggal asar. Itu perasaan ulun tak salah kiblat. Nya dunia ke kita, bukan kita ke dunia. Nya si kita tuh ke Tuhan arahnya. Mau nyata belakangi Tuhan berarti salah kiblat. Mudahan paham insyaallah. Nah, ditata. Dengarkan yang hadir di sinilah, dengarkan ulun nah. Ada 3 perkara, 3 buting 3. Ada 3 perkara yang dipentingkan. Kita selama kada mendengar, selama kada duduk mengaji, selama kada hadir majelis semacam ini, selama ini kita tak salah kiblat tadi teh. Nomor 1, utamakan akhirat. Inya punya akhirat kita utamakan. Dengarkan ulun, dunia mangikut. Kita selama ini salah kiblat. Dunia nang kita kapung-kapung, akhirat lucung. Tahu kalau lucung ketinggal, itu luput sama sekali. Inya munya akhirat, dunia menggiring. Ujar orang tuha bahari, nukar kambing dapat tali, nukar tali kada dapat kambing, kenyamanan. Baik nukar tali berarti. Nukar kambing dapat tali, nukar tali kada dapat kambing. Orang bahuma nu menanam benih tumbuh rumput, tanam rumput kada tumbuh benih. Orang pintar tanam rumput salah. Orang pintar tanam benih. Karena punya benih ditanam rumput
Hidup ini munya utama akan akhirat, dunia dapat. Kita ini salah kiblat, memantingakan dunia, bejur kada, beeser kada, ke majelis ilmu kada. Kian biar dapat jiwa tertinggal, apalagi kada dapat juga. Adalah orang bagawi kada sing sugihan, nang sugih aja tertinggal harta. Munya kada sembahyang, bukan dilarang mencari duit, bukan dilarang, silahkan mencari duit, cuma jangan kada sembahyang. Itu aja. Satu dah, nomor 2. Yang kedua, pentingkan, number 1, utama akan nang di dada sini, hati. Kebersihan hati. Hati ini munya berasih, insya Allah jiwa kita, badan kita, anggota 7 kita, mata kita, tangan kita, muntung kita, batis kita, insya Allah baik berataan. Babinian nang di belakang tindak, nggih, muha kita nih babinian naik kada kawa lagi di parmak-parmak. Amai kalau didiku kawa, nggih, ada pupurnya macam-macam, ini apa namanya, tutorial kan ngarannya tak. Putih jadi apa? Hirang. Ya kalau ini harap yang kada mancong tuh lihatan mancong, yang sipit tuh kawa galak. Nah, apakah dibenangi orang mata situ ditarik-tarik orang wah ini masya Allah dinta. Anu sama ini biar rupa nang ada, cuma utama akan kebungasan hati. Hati ini punya bungas taat lawan laki, bakti lawan laki. Laki itu punya datang pada kantor, paculakan kaos betes, pacurakan salawar. Punya laki datang di perumahan tuh banyu mandi sudah beisi di biskom di gayong situ, anduk sudah bedada. Ini laki mana nang sudah datang lambat, beasar belum, ya nang laki bedades. Kan di kampung tuh ada kumpaan, tahu juga di kumpaan. Kumpaan tuh mau nyana bisa tak kadago. Nah, ini tak. Ini laki bakuriak, oh manya anduk. Nah, gitu. Jangan. Ya kalau masuk laki ke kamar hendak sembahyang asar, sajadah beurak, baju lapis tapeh kopiah beandak. Laki kada lagi bakuriak mah bini taat sama ini. Itu tak sembahyang laki Allahu Akbar, tuntung salam datang guguduh panas lawan banyu teh. Mahayal. Mudahan hayal jadi kenyataan. Nang nyata nona bilang tindak tuh mendengar. Paham ya kala? Nah, dintet tak. Nah, dintet tak. Jadi kita nih apa yo, di diri kita nih ada sifat ma'ani. Munya ada sifat ma'ani, kada belajar sifat 20 ulun takutan kalau aku mengaku Tuhan. Itu pang untung bisa bahira bakameh. Itu tuh yang kada ingat depannya sifat ma'ani. Nah, yang terakhir yang keempat. Yang keempat mananya? Oh, sebuting lagi leh. Enak bujur ditagihnya ulan. Iya bujur. Sangkal kata bulik. Inggih. Terima kasih. Yang ketiga tolong dipentingkan. Kita ini terpuruk, tak salah nang dipentingkan. Yang ketiga yang kita pentingkan adalah Allah, bukan manusia. Jadi munya kita mementingkan Allah. Yang penting antara kita dengan antara Allah bagus. Insya Allah antara kita lawan bini, antara kita lawan anak, antara kita lawan jiran, antara kita lawan anak buah, antara kita insya Allah bagus. Kuncinya ke Tuhan. Satu, utama akan hati, rupa sederhana, munya hati bungas, insya Allah laki penglihatan bungas,
Paham kita? Paham? Anu rupa bungas tuh bagus saya. Cuman yang paling bagus nang di dada ini nang dibungasakan. Paham ya kalau inya punya nang di dada ini bungas rupa bini nang sederhana tuh pelihatan bungas. Pelihatan barang. Umpat batakon nang hadir nah. Umpat batakon gunung itu mulai jauh bungas ada. Bungas. Parakiha. Gersang. Pian punya tahu di gunung itu, gunung tuh gersang. Sudah dijajak gersang, mulai jauh bungas. Jadi arah pelihatan orang, arah hakikatnya gersang. Yang penting pelihatan orang bungas. Arah rupa sederhana bebiniana. Cuma ahlak ini bagus, nang di dada bagus. Insya Allah laki melihat pian niki ardila. Arwah tuh kah ya arwah. Yang terakhir, yang ketiga, pentingkan Allah. Oleh karena itu ulama-ulama bahari punya ada bini sarik lawan seorang, anak ada taat lawan seorang, inya kada bemamai lawan bini, inya berpikir introspeksi, ya Allah, apa salah ulun lawan pian? Ini ulun ini pasti ada tagawi maksiat lawan pian sehingga anak ulun maksiat lawan ulun. Mudahan paham. Ulun ini mengajar. Ketika ulun mengajar, ada murid ulun taguring. Taguring sama itu nah. Ini kada menyinggung ada. Cuma berhadapan. Tuh banget pada menyinggung. Ulun kada sarek. Kada sarek. Kada pernah bangun bangun Israk sudah israk bangun. Kada suah. Apalagi terhabang penghapus kada suah. Mengapa gerak? Bahari suah jua taguring. Paham pandir ulang. Kama tadinu tu tudanu, kama tapalu tu tupalu. Kita jangan marah lawan anak, kita jangan marah lawan bini. Ketika anak bini maksiat lawan kita, jingok pang, adakah kita maksiat lawan Tuhan? Hukum karma tu berlaku. Ujar orang bahari. Mudahan paham. Sama itu. Ulun melihat di dalam kitab Ihya, Nabi siapa yang ditaguki waktu Nabi siapa? Nabi Yunus. Jadi Nabi Yunus itu beilang murid umat beilang. Disuruh sidin makanan dipadu tuh ketemu. Sakalinya bini Nabi Yunus tuh babamae. Punya menyumpah, "Napa piannya? Itu makanan macaman kita, napa disuruh ketemu?" Nabi Yunus tuh rana. Ini Nabi nih. Ulun berkisah nih punya ada nasibna sama nyatakan. Rana. Jadi ujar murid sudah berjauh bini, Nabi, pian ini Nabi, pian ini Rasul. Orang nang terkurung di dalam 25 tuh kan orang harap tuh. Iya kah? Mengapa bini pian sama itu? Ujar Nabi Yunus, inggih pun ulun dasar meminta lawan Tuhan. Ulun semalam keluar meninggalkan umat bertaubat ulun kada tahu. Lalu ulun meninggalkan ya nang ditaguk oleh iwak nih dah. Nah lalu ulun bertaubat, ya Allah ampuni dosa ulun ya Allah. Ulun minta kaparat di dunia ya Allah. Dengan kaparat itu dosa ulun diampuni ya Allah. Ujar Tuhan, Yunus, kawini perempuan kampung ano namanya si ano, ahlaknya kada baik. Sabar ikam dengan ahlak bini ikam. Jadi maunya ada bini itu mamai hari-hari ingat akan lagi anu banyak dosa. Cuma bebini yang ditindak jangan juga babamai. Paham mai kala ini kisah punya samin aja lawan Tuhan bagus-bagus hubungan, insya Allah sunyaan makhluk bagus lawan kita. Mudahan paham. Nah, paham. Yang terakhir, yang keempat sifat maknawiyah yaitu 7 sifat jua. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakalimun. Kemudian perhatian yang kedua inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji. Mudahan anak cucu kita, mudahan ada nang hafal Quran, mudahan inya alim, mudahan inya beuntung. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana
mamadha ya wasi'al karami ya rabbi bil mustafa sidana waghfir lana mamadha si'al karami ya rabbi bil sidana waghfir lana mamadha si'al karami rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.